Сотні людзей прыйшлі ў гэтую майскую раніцу на галоўную плошчу вобласці, каб стаць сведкамі ўрачыстасцей у гонар галоўных дзяржаўных сімвалаў Беларусі. У авангардзе, як заўсёды, ветэраны. Сегодня настроение, как всегда, хорошее, праздничное. Мы всегда участвуем. То, что вы видите вокруг, когда горожане сами приходят на этот праздник, и это праздник, вот как я, например, да, пришел со всей сегодня семьей, детей спросил с утра, что за праздник, четко ответили: государственного герба и флага. Любой государственный символ, это говорит о том, что это государство, в первую очередь. И мы, конечно, должны его, во-первых, защищать, во-вторых, делать все то для того, чтобы оно процветало. Дзяржава — гэта людзі, і менавіта яны пішуць яе біяграфію, напаўняюць зместам галоўныя сімвалы. Дзяржаўны сцяг Рэспублікі Беларусь урачыста ўздымаюць ветэран Вялікай Айчыны, франтавік Мікалай Банчанка і ваеннаслужачы 38-й асобнай мабільнай брыгады Дзмітрый Страчук. Сёлета Дзмітрый выратаваў жыццё таварышу падчас дэсантавання з парашутам на вучэннях. Тым самым даказаў: месца подзвігу ёсць ва ўсе часы. На плошчы шмат моладзі і падлеткаў. Для многіх гэта адкрыты урок патрыятызму. Государственная символика – это то, что отделяет страны между собой. Можно сразу опознать туриста по государственной символике. Это самое святое, потому что это наша земля, это наша родина, и эти праздники нужны, и в этом проявляется действительно сущность человека. Ну а для подрастающего поколения это очень важно, потому что нашим детям расти, приумножать то, что накопили наши предки. Калісьці такім жа падлеткам Мікалай Сахарчук трапіў на фронт, прайшоў усю Еўропу. И вот когда вернулся, то я поднимал здесь, в Бресте, все хозяйство. Все фабрики, заводы под моим руководством в Бресте и по Беларуси. Мы делали, старались, чтобы Брест был у нас на высшем уровне. Я горжусь своим городом. Нацыянальныя дзяржаўныя сімвалы — тое, што аб'ядноўвае беларусаў у адзіную вялікую сям'ю. Пачуццё асаблівага гонару за сваю прыналежнасць да яе адчувае кожны, калі на міжнароднай арэне гучыць беларускі гімн і ўздымаецца сцяг. Мы гордимся, что мы независимая страна. То, что живем в этой стране. Она процветающая, мирная. Прогрессирующая. Я горжусь своей страной, я считаю, что я патриот. Мне нравится жить в этой стране. Я считаю, у каждого человека страна своя, и каждый человек гордится своей страной. Я люблю свою страну. Мне кажется, то, что мы живем в мире, и это хорошо. Дзень герба і сцяга ў абласным цэнтры адзначылі музычна-тэатралізаваным прадстаўленнем, віншаваннямі і добрым настроем. Аліса Грыгарчук, Васіль Палхоўскі, тэлерадыёкампанія «Брэст».